พูดถึงประเทศน้องใหม่ในระดับโลกและในระดับอาเซียนนะคะประเทศติมอร์เลสเตอายุเกือบจะครบ11 ปีเต็มในปีนี้นะคะอีกเพียงไม่กี่วันเท่านั้นค่ะสำหรับนายกรัฐมนตรีชนานากุสเมานะคะซึ่งเป็นผู้นำระดับตำนานผู้คนให้ความเคารพนับถือกับความเป็นผู้นำที่จับอาวุธขึ้นมาต่อสู้กับกองกำลังของอินโดนีเซียในช่วงที่ถูกอินโดนีเซียยึดครองติมอร์เลสเตอยู่นานถึง24 ปีเต็มชนานากุสเมาบอกว่าขณะนี้เป็นช่วงสร้างชาติที่ต้องมองถึงอนาคตนะคะและควรจะพยายามลืมความเจ็บปวดและจะต้องทิ้งไว้ข้างหลังให้ได้ค่ะโดยการยึดครองของอินโดนีเซียยาวนานถึง24 ปีในช่วง 1975 ถึง 1999 เป็นช่วงเวลาที่โหดร้ายสำหรับคนติมอร์ตะวันออกในยุคนั้นนะคะชนานากุสเมาเริ่มชีวิตทำงานจากการเป็นข้าราชการพลเรือนเข้าร่วมกับกลุ่มเฟรติลินหลบหนีเข้าป่าและผันตัวเป็นกลุ่มจุลยุทธ์ต่อต้านกองกำลังของอินโดนีเซียนอกจากจะจับอาวุธต่อสู้ในป่าแล้วอีกด้านหนึ่งเฟรติลินและกุสเมาพยายามหาทางออกโดยสันติกับอินโดนีเซียค่ะแต่ว่านายกรัฐมนตรีกุสเมาณขณะนั้นถูกคุมตัวที่ดิลี่ในปี 1992 และถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตจากนั้นต้นปี 1994 อดีตประธานาธิบดีซูฮาโตของอินโดนีเซียสั่งลดโทษจำคุกเหลือ 20 ปีค่ะโดยรวมกุสเมาถูกจำคุกอยู่ 6 ปีและเมื่อติมอร์ตะวันออกลงประชามติเป็นเอกราชจากอินโดนีเซียในปี 1999 ชนานากุสเมาก็ได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีคนแรกนะคะและเมื่อสัปดาห์ที่แล้วชนานากุสเมาผู้นำของติมอร์เลสเตมาเยือนประเทศไทยค่ะและได้พบกับนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรมีช่วงที่เปิดโอกาสให้สื่อมวลชนสัมภาษณ์นะคะดิฉันได้สัมภาษณ์และถามถึงการวางตัวของชนานากุสเมากับผู้คนติมอร์เลสเตที่มีกันอยู่กว่า1 ล้านคนนะคะเพราะว่าเพิ่งจะมีภาพข่าวออกมาที่ลงทุนมาทำตัวคล้ายๆกับเป็นตำรวจจราจรด้วยตนเองค่ะ January this year you came out of your car and direct the traffic instead of police officer how does it feel like to be commander of traffic instead of national commander in chief No, it was so difficult. Instead of obeying to me, they were slowing the car and taking a picture, and I said, "Go!" So instead of helping the flow of the traffic, you caused chaos of the traffic. Yes, I did. Being Prime Minister, you were chosen by people to serve them. Not that every day you go and everywhere but at least you have to say that being here in the top, it doesn't mean that you can not touch rubbish, you cannot do what people are in need. I was passing and it was a confusion and I said, I can do this and I helped them. Yeah. With the status of Timor-Leste, we all know that you have applied for membership for ASEAN community and you wish you would be full member very soon. What's the latest status? For this issue, ASEAN established a working group and to respond to this initiative, I have also a Secretary of State for Asian issues and he's coordinating. We are trying to make a roadmap to fulfill all the requirements. What if ASEAN leaders ask you what contribution Timor-Leste can make for ASEAN community, and the other way around, what should ASEAN community contribute to Timor-Leste? From ASEAN community, if you look at the past, from 1999 to very, very recently, they contributed to help us establishing our institution of the states, security, defense. That's why they contributed already. What is our contribution? Well, we can say that in international affairs we are very active
in many forums. Sometimes the contribution must not be just money. Sometimes the contribution can come from opening your country to investments. Talking about relation between Timor-Leste and Indonesia is very complex. You have turned from foes to friends. What do you think is the important factors in reversing these relations? 24 years of struggle was difficult for us, painful, but in everything in our life, there are positive and negative sides. The negative side, we suffered, but when we say we suffered, it was because we wanted to be independent. And being independent, we gave value to our sacrifices. If we didn't want to die, if we didn't want to suffer, we could not get. That's why we have to explain better the problem, no? As human beings and as leaders, as politicians, never feed the seeds of anger. Do you see the right solution is to have amnesty for those accused of violence? You've been criticized a lot of this idea. Yes. I don't say amnesty. What I asked to the international community is, yes, I'm ready to catch the generals. Are you ready to catch all of the international community leaders that helped the generals to kill us? We have to be fair. If not, and we have to put our struggle, our war, our situation in an aspect that many of us are forgetting: Cold War. The Cold War situation. In the Cold War, everything was good. After the collapse of Soviet Union, everything was bad. We cannot. If we allocate in a good way things, we can say the past is the past and the future is the future. And two people, young democracies, we started democracy at the same time. At the same time, 99, Indonesian people and the Timorese people. And now the problem is between the two people. Because of this relationship between the two people, the two states and the two governments follow. นายกรัฐมนตรีกุสมาลระบุว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะที่จะต้องสานสัมพันธ์และกระชับความสัมพันธ์กับอินโดนีเซียให้ดีและจะต้อง